Wi̱i̱ jiök kɛ ji̱ ɛ wi̱i̱ yɛt a cu wëë kä Uganda. A nyuur ji̱n ɛn kal ɛmɔ ti thi̱n ɔ. Kal mi pan mi thi̱n raan mi te ni nyi̱i̱th thi̱n. Okay, mi thi̱n muktäp. Kɛ yɛn ji̱ a i̱ ɣöö la ŋiɛn kɛn raan go̱o̱mɛ tɔ̱ŋ thi̱n muktäp. Bi muktäp di kula thar jiaath kiɛ rɛy juaacni kiɛ thok yiër. A kɛn gua̱a̱k kɔn dee la muktäp commissioner kä. Ruac Bil Kuël. Ji̱ ram mi former commissioner mi wiaa lun mi ŋa̱ckɛ ɛ nɛy diaal. Ji̱ ram mi ca lat dunɛn. Ɛŋu mi bi nhɔn ɔ ba i̱ ŋiɛn gua̱a̱m cär kɛ gua̱a̱m ɔ. Kä mi la kä la mi ŋut te lɔc kɛ willing kä ɣöö a ji̱ raan Pa̱a̱n Gak mi ca bi juɔc rath dhɔru. Ku wä wër kä na Jɔk Kuay, wër kä na Gat Ŋiɛc Nin, wër kä na Gat Do̱l Luny, wër kä na Buɔth Teny. Bia wä te kɛl ɛn kɛ gua̱a̱r nan tekɛ nyuur thi̱n. Okay. Ji̱ mɔn jiön aŋän i̱ ca ŋä sɛt kɛ dɔrɔn mɔ aŋän nɛn ba ŋän nä. Kä ma kalas mä lo̱w lia̱a̱ ku jiɛɛn ku wä Uganda. Bi wä nyuur thi̱n guäth ganku. Koni mi ni cɛ la do̱l rɔ̱diɛn. Thilɛ dɔrɔn mi dee guɔ̱r in wäni. Kiɛ wër Ethiopia wäni kä bi wä nyuur thi̱n. Okay, bi mi̱th bi puɔ̱nydu bɛ raar bi ŋut tëëdi kɔk diaal bikɛ gɔw. Yom ba kuɔr ni gat ma cär lunyɔ bi ben. Bi rɔ mi ku go̱r bi ben guäthdu, bi ben guäthdu. Mi go̱r ni bi rɔ ca puɔth yɛn mi dɔŋ bi wä kɛ puɔth yɛn mi dɔŋ. Mi kɔ bi te ni nyin kal. Te ni kul te kal te mi ni. Ram nan kul lar wä dɔr thi̱n ŋa. Ci mi nɛn yɛ ruac kɛ gar ti kɔn te kä pa guir kɛn tuec. Gar yio̱k tɔ ja̱a̱kɛ nɛ. Ci na ruac kɛ ji̱ bä kɛ telefon bä. Lɛ na kɛ nööp. Bi raan ja̱ bi raan nööp. Bi raan jiɛɛn bi raan wä. Bä wä ruac kɛ gari. Ba raan nyɔk kɛ nööŋ. Bi raan nyɔk kɛ luny jɔw thi raan telefon. Kuäär ta̱a̱ mɔnä. Guɛy jɛ moc ni ji̱ buaar. Lakin ji̱n ci yɛ ŋic. Okay. Kɛ ɣöö guiy jɛ nɛmɛ nä. Mi wä wä jiɛn. Thilɛ mi tɔ̱ŋ bi nyɔk jiäk mi dɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kuäär ŋuankɛ. Bi kuäär mi ben walɛ bɛ wä kuäär mi bi kuäär dɔ̱ŋ nyɔk jiäk. Okay. Ci wä kuäär commissioner kä. Bi kuäär mi gɔaa mi bi la minister bi la ŋu bi la jiɛ. Lakin ciɛ nhɔk. Mɛr kɛn ji̱. Nyuur ji̱ rɛy juaacni mɔnä a wi̱i̱ yɛt. Kä ma kɛ la mɛ yɛn di bä. Kuɛɛrä ku nööŋ dee dun mi mɔn dee dun a wi̱i̱ yɛt mi nhɔk ji̱. Ɛ ji̱ kuɛ nööŋ damɛ. Bia gulɛ kɛ mɛ bia bi juuc. Kɛ ɣöö cia bi nööŋ kɛ juuc raar kɛ gaat Pa̱a̱n Gak ti kɔn ci thuuk. Kä gaat Pa̱a̱n Gak diaal tämɛ nä cikɛ mi̱eer kɛn diaal. Thilɛ gat mi nyɔk rɔ kɛ wä ko̱r. Wi̱i̱ yɛt mi kuɛ inɔ ɛ ji̱ kuɛ nööŋ damɛ. Bɛ nööŋ ji̱. Bia wä pom. Bia kuɔl ga̱a̱c kɛn a guɛlɛkdɛ bia wä juɔc raar. Bi ri nyɔk kɛ luny guäthdu. Ba ŋa̱c kä ɣöö käp gua̱a̱du kɛ ko̱r. Cärkɛ min te commissioner duŋ Panyijiar. Lakin jiök kɛ ji̱ wi̱i̱ yɛt ɛ nyuur ji̱n wänä mɔnä, nyuur ji̱n wänä mɔnä, nyuur ji̱n ɛ nyieth, cam kɛn ji̱ nyieth, cam ni rɛc. Thilɛ ŋu gɔaa mi cami, thilɛ health mi gɔaa, thilɛ treatment mi gɔaa, thilɛ ŋu mi tëëdi, ma ni wäl bakä, ŋu kɛ ŋu. Tɔtɔnä. Raan la thiec rɔ thi̱n kärɔadu. Ŋän mi go̱o̱r ɣöö bä lɛrɛ. Ɛ lɛr mi lɛrɛ kärɔɔdä kiɛ lɛr mi lɛrɛ kä nɛy diaal. Kɛ ɣöö nɛy diaal dee kɔn te ca ŋä kuany ɛ bi lɛr kɛ kɛ ɛ kumɛ ji̱n wäp ca ŋä wee rɛydiɛn. Bɛ bä ben bä bi ciɛŋ ni dɔɔr mä thil raan. Buɔt ni̱n wi̱i̱ tho̱o̱yä. Ca ŋä moc kɛ mi lac mi tɔ̱ŋ kualɛ gaŋkɛ cäŋ kä ŋä. Bi muk tɛp di la thar jiaath kɛnɛ thok yiëër kɛ rɛy juaacni. Wa. Kar kä nɔm gar kulɛ yaw den gar kä kɔc kä yɛn ji̱ ay wä. Ɛŋu mi yak ji̱n ɛ ruac Biɛl Kuël? Ci yɛ ŋäc. Okay. Nɔmɔ jɛ lar yio̱w na bä gɛ a lar kɛ yio̱w. Kä yio̱w tɔ ti mɔ ba lɛr kä ji̱ kɛn. Yio̱w tɔ run mɔ la mɔ wä bä ru gɔaa. Ka bä lɛr kula bä na nädɛ. Bä nyin dul wal kä wä bi rɔ wä tweet kɛ kɛ. Kɔn juac kɔn ci mat puɔ̱ny nun temɛ nä. Ci malaria mat thi̱n. Ci ŋu mat thi̱n. Ci typhoid mat thi̱n. Ci avocado kɛ ca rɛdi juac ŋuan kɔn ti la jekɛ. Rɛy pi̱i̱ni kɛnɛ rɛy kɔ̱a̱c kɛnɛ rɛy ŋukä kɛ yi tiap. Tɔ̱tɔ̱ ba yi wä tweet ni kä India. Kä India kɛ mi yɛl Misir ŋi̱i̱c wä thikɛ treatment mi gɔaa bä. Kuäär ŋäär cor ŋa̱r ŋa̱r. Mi liŋ ruac. Mi ca i̱ woc wërɛ bi wä nyuur kä Uganda. Message mɛ jɛn message go̱o̱r bä la̱r ji̱ ruac Biɛl Kuël ji̱n former commissioner kä Pa̱a̱n Gak. Many thank you.